ตาปีสงคมเลือกก็มุ้ยปีเนี่ยบ้านสมกรุบนังจมเรียบซัวอมปูมีปุกไม้บองโอนมาลองเตี้ยแล้วนี่คือขยมบ้านเพื่อดำเนินบ้านมาการเตี้ยบองใส่บองพร้อมบ้านได้กอดเวียนโกนปมใบเนี่ยบ้านมาลองเตี้ยคือทั้งไงนี่คือขยมบ้าน ตัวทาบิกาอบปฐมปีบองใส่บ่าปีบองใส่จัดท่อได้ก่อนด้วยในประเทศแคนาดาบ่าคือบองใส่ก่อนเมียนจัดอ๋อครั้งหน้าปอมปูมีนปกไม้ปอนได้ก่อนบานบ่าได้ก่อนเมียนจัดอ๋อพญาทาบิกาบ่ามาการขยมนำใบขยมโยกมาติงจิตใจอบปฐมบ่าเมียนองกอ บ่ามีหนังกอมีนตะไคร้ตะเสียวบิเจงกอมบัลบ่ามีนกระเตลมีนมงมีนพุยบ่าเราไปยกมาจูนตะดอลกรูซาใส่โกนผมใบเนี่ยบ่าเราบองใส่กอดบานมือในวิตาโอขยมให้กอดอันนัดผมใบของพ่อบ่าบ่าให้แต่งนี่คือจีตะตะเพียบได้ในขนมเตะระบบบองใส่บ่า คือถ้าเมียนจินเชียงปังใส่ก็คือทรูทะเลอ้อยอมปูมิงบ่าเมียนเพียบบะปกพลอยอ้อยบ่าไอ้ครั้งนี้คือเปียงตักประตูตักก็อมปูมิงบ่าประตูตักสำหรับมุดตักบอกข้าบอกไอ้นั่นคือในขนมเตี๋ยทางใต้มาดองไอ้มันเมียนคือเมียนจินเชียงบางบดไอ้ตุ๊กเต้บ่าจำในในครั้งนี้คือโรงบายบ่าคือถ้าเมียนจานเมียนฉนังไอ้ติ่งตัวแต่บ้านนอก บ่ามันเมียนจะตกตูกับไอ้เต้องปูมิงสมัยจานนั่นก็เมียนตะปีใบพองได้ไอ้ฉนังไอ้เหมือนคือเมียนแต่ติงตัวเต้องปูมิงบ่าไอ้คนนี้คืออทงตักนั่นก็ทนก็หลายกอดเบากระอาอย่างนั้นนะบ่าเคยทาเมียนเพียบสักซอยเหมือนเต้ในยมกอบานโจลดับดัดโยกับเต้ตะเพียบแต่งอันนี้ไอ้กูอ่านนัดเหมือนเต้นครองโกซาบักควัด ว่าได้กอดเบียนโกนรอผมใบเนี่ยมันตายโกนมาเนี่ยเตี้ยกบานสลับบาตาฮาอย่าโกนมาเนี่ยเตี้ยนะองปูมิงบ่าให้ในสลับโกนแบบเปล่าเนี่ยโกนมาเนี่ยเตี้ยนก็คือกีเมนครัวซาจะเจนปีกวาดตาฮาโกนบองเกนบ่าให้รอไหนกอดเบียนโกนผมใบเนี่ยในขนมมันตกครัวซาดอกใบจริงจังไม่กอดขวานตาเจเนอาลุเรียวชาวบ่าเรียวจอง นั่งไปตะกวนลุ่นตามตีพซากระโดดจีตามโรงจ่าไต่บันนอเต้บ่าไอ้ไอ้เตะกอดก็คือเมียนดับโบลปกพอยอ้อยของปูมิงบ่าเคยจะเตะโตจากเอ็ดเหม็นเต้ในกอดเมียนสมาชิกจราอันรุ่นเลยบ่ากลัวนัดเหม็นเต้ให้ดูชนะให้เติบบองใส่บ่ากอดแต่งแต่เมียนจัดอันดับโซ่จมพัว เนี่ยฮอตเนี่ยซอสเนี่ยซอยให้กอดเบียนตักจัดมวยคือทำเมตตากรุณาคลังเหม็นเต้นจมพัวเนี่ยใครครอกยมสมกอดตะซาจมพัวตักจัดระบอบบองใส่ได้กอดตัวในประเทศแคนาดาที่กรองมองเตรียล์ว่า ไปกอดบานพญาธรรมกามาตามขยมดำใบขยมติงอมบุ้มบินบ่าคือติงเมียนังกอมาเมียนมีเมียนไตรคอเมียนไตรชาเมียนตะเกียวเมียนตะไตรบิเจสกอมบัลบ่ารวมเตียงเมียนกระเตลมงพวยขนอยบ่าไอขยมกอดบานมาติงครุบจุดดวนโดยรอดหายกอดบานผู้ดำนาวมากันเตีย บองใส่บ่ามาดองเตี้ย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 บองใส
miền tây cái đây cái đây cứ miền bắc chấm nồi rồi thằng anh chẳng cứ chấm đây chỉ phải hiểu thôi và hai đứa chân hai cứ bong sợi còn
ban kết khơi nơi chấm nói ở đây cứ có quạt ban nhà thờ ca nằm bay chui bà nằm bay chui khmui khmui mà chỉ phải xét khmui từng pi có trong ngồi khmui khmui miền là một là bò to luôn bà hay quạt đằng chui bà và sân chỉ khmui khmui trong bà anh chăng ông phụ mình phụ mai ông phụ ông bà rong chạm ở tu sân nào bắt to tiệt pi ca sầm đẹp sầm na xu lên ông pi chiều phiệp bộ đội nơi bắt to tiệt chỉ mùi khinh nhom hay đang muốn đang khinh nhom mà bắc là thạm ca cái đôi chi ông nói tiếng anh đi là chi là bỏ sau là chôn khmai luôn nơi xã rồi luôn nơi bắt tay Canada cứ bỏ sợi chặt o và bỏ sợi chặt thò và chẳng là xong chơi nhờ đi tu sân nào bắt to tiệt chỉ mùi khinh nhom đang ở bạn bạn chuẩn bị xu ông phù minh phục mai bằng ôn sa chỉ thay mình đong tiệt bạn ba như ba chúng ta có anh nhà tổ chuẩn bị xu đòn phục mai bằng ôn ông phù minh bà chẳng không cần cầu với tay phong đài sa tiệt hả bà hay ngày đi đấy ông phù minh bạn cứ khi nhom bàn thôi làm nào mà can phù sấy sầm bà chỉ lực tì pì bà đại sa khi nhom ngày đi cứ bàn từ tua cả ôp thom bằng pẹ ông pì bong sấy chặt thò lại còn đôi nơi bắt tay cả đã nơi tì cầu mong tre al bà đời con bán tu sân na nơi video clip môn đại phụ khi nhom bán nó vào tham ca sau đó chôn làm bấy mà chui ra đó là bong sợi cồn của bấy nè ba đại con mình miên một là bò bấy cái đầu bị riêu chay bấy thật cuôn vào thật luôn đầu tiệp xa làm bấy cột cung chỉnh châm cồn đó phẩm bấy nè hai đầu chân này hái bong sợi đại con nơi bờ tây Canada cột khơi bị chiêu phiệp bong sợi khoác khăn chân con miên chật ăn đất sâu bà bong sợi là hai con của bạn nhà thà bị ca nhóm tinh chỉ tây và thô bà đại miền là ru miền chỉ ông có 20 kg mỗi bên ấy bà những miền là mi cla khmum chúng luôn mỗi kế tật tây mùi dúa tật siêu mùi dúa bên cha mùi đóp tây kho mùi dúa nâng miền bị chê mùi cần chóp ẩm bơ mùi cần chóp score mùi cần chóp bà rôm tiền miền là bà miền cái tên miền phui miền mông là miền khnoi pì bà đời nhom ban tự tin nơi tiệp xa nằm bay dòng vật chun tại bong sợi tam đại vây tại bong sợi chặt thoa quạt ban là práp á na quạt trong ban là miền là âm nào vậy kia nằm bay quạt ban còn đọt sợi chỉ phía bên trong tiếng miền thảo ca mua dùng luôn thong đai ba chẳng là lời đi bọn ta miền phía bên dây dây can ông phù mỹ sân chơi ba hai nhom ban chúng ta có miền là thảo ca sau đó chun bọc nhom cứ bong sợi nè ký và hãy prom tiền bong sợi bọc cốt cứu sa bọc cốt cũng ở đại cốt luôn nơi xa rót am rách và đại cốt nơi rót trò chá thì còn không mình và nhóm bạn mọc thì mừng quân ít thầy bong quốc còn mang miền thảo ca sau đó chôn bong sợi chất phố đại nơi luôn nơi bắc tây Canada đại ban nhà thảo ca mọc chun đó đó không cứu sa bong sợi đó đó mũi mũi làm bây giờ thưa đàm phương rộp tí hay bóng của bạn đọ thạp cá nó cuối bóng sẽ gật tha trong bàn có cương bò phốp một chốt đài bà hay để nói mông chẳng một thầy nhóm có mấy mấy ní cứ cái cam thiệp bóng tất tinh nằm xa thì mỗi quán cứ miên một rịp rộm chẳng cũng mà hôn và cứ cương bò phốp cứ miên ở hời và mình chọn hời hay nó lái đài phụ nhóm nông bà cô thạp cá và thêm tiết tự chun từ đó cụ xa bóng xây không được chịch mùi xây thưa đàm rộp tí với lưu sâu thắc mùi xây gật trong lúc đồ và hay chẳng mơ ta có trong lúc đôi tiết phục mai bóng vốn chẳng tạm bàn tụ sản phẩm to vì mùi mùi trái thằng bóng trái mà bạn chẳng là mọi khán phí dụ nhưng mà xong xuống sắp tục quản tích đầm bây giờ bà cô ở Tây và Thổ đang thả bà ca chung quạt bà chẳng điệp xuống là mình bà bà sốc sở bái thế là mình sốc sở bái nè bà ngày nay ở tận lụa cháu cái tiết rồi bàn tờ hồ rồi em chư đài về chư đài mình bàn chư về hiệu tròn hiệu sao luôn miền bà la bà la bà la ồ chừng bằng bằng đá nhưng được thọ biểu đấy thọ biểu về nó miền miền là bà la cái đặt nó bằng nguyên chụp bằng bẹ sòm đầy ta bây giờ nóng nóng viêm thẹ bà la mà nhìn lục cho một lục cho một lâu bẹ sòm đầy riêng bà ta sòm đầy hiệu ca đây bà đăng chàng ai không mới sọc sọc bài ớt ngay nè sọc sọc bài vậy và hay cái lời chuẩn bị mua một đón tiết á nằm bây giờ bị chạy tới ông Phú Minh nằm bây giờ quạt quạt và hay mua kháng đây mua cái gì xây nay ở dụ mà nay mua bà đồng bay mua cái này Lisa ở dụ mà đập ít đập hèm đập pram nghe không mua cái nó mua xây nhiệt
Sấy niệt. Dạ. Ai dụ mán? 12. Cho ông pro. Mô đà ra. Mô đà ra ai dụ mán mùi? Ai dụ 11. Và đi thọc mùi hay bông ấy? Mùi. Mùi cho con hay mấy con? Con. Mùi ấy con? Mùi ấy. Ngày đi cắt sọ xa ăn màu xa muốn sọ. Đấy ai thì cắt sọ xa mùi. Được muốn màu chứ không? Mùi ấy con? Mùi rô. Ừ, mùi rô ấy. Ai dụ mán ấy? Mùi xin nam. Hay cho con phâu sang đi? Lấy pi xin nam. Pi xin nam hay cho tôi dùng mấy đục. Mà khô cơ là mua đà rong con rộp tăng ớt mà nè phở nè chân khô cho mua hay chân khô cho mua bà chân bông mình sạch cho bà khơi thà ông phú minh khơi như con quật ở dụng miền đập bay đập pram đập buôn đập bay miền tam chua đi cam chả đá bà khơi thà hay là mua quật ai chân châm con đó là bông phở bay nè luôn mình tái nhưng lưu sô thà miền con bông mua chết miền củ xài chà miền con tùy đi chà đi câu nữa đi chà là bà cứ ruột bàn tay còn tiếng dạ dạ bà đặt xa chi đặt xa đặt chi về phía hay là mỗi con thầm đặt chi nè liu chà ư thằng bé thằng côn tại bản nọ bà hay khởi thà nhóm của bạn xua sụp tục còn mà đong rồi mà hai giờ pì bị tàu muốn ông phù minh bà còn là thằng này đi mình miền bây giờ bây đầm bay xua loa bay tiệt tê cứ là kéo ra bị xua pì đồng rời ca nên không là ca rộng của tuổi tiên bà ai chắc là bong xây đây là vì tôi muốn cái bong trong miền đàm tuần mẹ này bong trong miền đàm tuần đàm bay từ lụa cái cả không từ lụa trầy bà từ lụa trầy hay đàm tuần cũng phải mà ăn xuống đoàn tiền phải dùm rồi chứ từ lụa này bà từ lụa trái lụa từ nà bên bồng từ lụa từ nà mà đóng tiền năm giờ mà lụa nằm phù mấy lụa đã chờ lụa đã chơi chứ từ sáu từ lụa phải hầu bà từ lụa nó phải hầu nó và lụa đã tiết từ tam mà rầy chẳng rồi ta tu lụa chẳng hết bà cho bà dương đô bị ca tu mà miền tàu bình miền tàu ta bong bong trong ban à trong ban đấy ấy tàu cái bong ai đăng tha ta tầm lại của má đấy bồng đừng thằng tàu nó chua từ lại mà này mà được tình đại cái toàn đắng ấy nè chẳng được về cái đôi bong từ xua cái xạ mưa bằng nè cái lo bong xây chật thoa còn đại con luôn nơi bờ tây cạn đã còn có bàn là làm nhà cái nhom ở xua nè ở xua hay có biên phò miền ấy tập hiệp quan binh thì nó còn phần lại chật nè bong nè bà hay môi xây gần này bình ta môi xây nét trong có mông là bò vậy là mày chui mà đai mấy cột cung chi hiệp trong lụa trong lụa lụa cái trong lụa hạt bằng tia câu mình trang này hạt bằng tia câu sạch cô ăn lụa nó là nào không mùi nó một cái sân đấy trang này chấm hiên là bốn mùi trong lụa đằng sân đấy mùi đấy hay đam tha bị cá nó thử thử phở màn đam tuần ta hay gì mà bốn năm phải mơn đấy bà mình ấy đây bà ai chẳng không mua cái này trong lụa mồi bón được rồi chẳng này lụa mồi bón chẳng này lụa bón dùng bán chỉ lấy những chai kia tới bón bón dương mẹ này ai mai đã ngọt nè mà ai mai khá tốt khá từ buộc qua thông đây rồi qua thời ca gặp khá màu mà qua thời ca sập liệm pè qua thời ca tinh online vũ đây rồi chứ mà qua thời ca tinh sập liệm pè qua thời ca tinh cây mà sao buộc qua thông này còn men tu chứ và cấp khá rồi ngồi bà ấy chắc bọn ta biết bao nhiêu số non tập quan phát thai mấy bà chị đồng bóng ông phụ minh nhà thằng là nhóm xô mà phải chạy nâu video này thằng là phụ nhóm bàn phòng nó mà thạo ca nhưng mà đo cần bóng tay hay có xu từ một tập xu từ mùi xây đặt trong xu từ mùi xây hay để bóng xây đặt trong một bục bo hay mùi xây bệnh mình ấy cứ trong lụa hết đấy bóng bà lụa trong ngày đi đá cứ bùng bốt có miên thạo ca sập rọt chân nếu ở bờ tây Canada bong xây chật thô thì mùi hay có ban tôi nhiều bán đi mỏi hàng củ xa một cọt hay nhóm đi có miền thảo ca rồi bong họ bong xây miệt kí những bong xây bọc cọt những trong củ xa bọc cọt và đã nhóm rìp đom bảy đi có nó bờ tây Amrit và nó rót trò cha hay cặp bớt nhóm sùng đu nhóm xua củ xa bọc cọt nó nông video môn hai tu sọc tốt đưa mùi có chmuk những cô nó có trong dưới ấy chẳng là nhưng mà đó tham thêm thì dân dụ tế bóng được là ở Việt Âu môn dưới dân có xâm rai nâng chi viện của bọt có hai lạc lạc đây bà con tay bong trong mặt thay một tích bà bong mặt thay một tích bà có
còn tha bong sấy chất thoa nơi Canada nó còn đẹp tha lấy khumui trong lúa lúa thôi tạm chất khumui đây vậy mà nhé này tại mùi tiết còn phu voi giữa bò là quất trong ai khumui miền tàu mùi miền tàu mùi đường xa nữa đường xa hay trong quất trong đằng tha ta tầm dương từ chùa kia rồi còn dương tỉnh đạch ta tầm lại vào màn chẳng hạn hay khi nông một khái bờ dương chúa từ lại vào màn hay bờ dương miền tàu đường xa dương lụa chia củi tiêu lụa chia bài sâu của phê chẳng hạn bà sân chị ai thưa ban chẳng còn ở đây từ xa dương thưa thòm đá một là bó cái na dương từ hòa thông với chồng nấu dương chẳng đánh còn bị thông này bờ dương từ hòa gặp bay gặp phốc còn dương ban là gặp bay gặp phốc này chẳng hạn vì ăn nghề chạm miến này vậy tây ăn nghề chạm mình miến ấy thì cứ tha dương miến thằng cá thằng mẹ dương thưa tẹt thưa từ bãi như được có cột cung chi hiệp nằm bay về thu thi cái na bờ dương rồi à tu chẳng chẳng đánh mà ngay mà mơn pi mơn ấy có vì ăn ai tập cột cung chi hiệp bán này nơi là khá khá là đấy nè tại bờ dương từ đó một là bò thốn dương ai chẳng ấy nè hay chất trong ngon mùi chất trong ngon pi nè phụ ăn bờ khó mới nè tam chất chẳng ấy nè tại bờ sân dịch trong bờ sân dịch trong là phụ phải bờ sân dịch trong mùi ai từ xua pi tầm lại tàu nè đôi phụ vậy mà chẳng ấy bà chẳng pi cào cho chẳng pi cào cho hay là pi đấy cứ mùi từ đi sân từ lụi và hận ấy lụi tam không môi chọn sân này và chọn sân đấy này hay ngày cái đó tiết mà không môi chọn tha từ rô một bò thông như nắng chạm mà đẹp pu nữa đẹp pu hay pu đang đo lòng nắng đi từ căn là bò sấy chặt thoa và bà ông phu minh phục mai ông ôn bà chẳng cầm oi cà phê về lia du đã xa nhưng mà miền sầm núi xua quạt tiệt tế khi nhóm bán xua quạt nơi miền ôn môn mà đo rồi bà hơi hay thế này đi cứ khi nhóm từ tua bán thả về cao và thom ปีบองใส่จัดท่อแต่ก่อนเบียนจัดสอบรอบบาก่อนเชียร์สอบรอบจุนแต่ดูในประเทศกันนะที่กรงมองเตรอัลบาแต่ก่อนเบียนจัดอันนั้นโซมาการนักรูซาบองใส่แต่เมียนโกนหนุ่มใบเนี่ยบาไอ้ก่อนบางพญาธาตุการต่างนี่มาการขยมดังเวขยมแต่ติงจิตใจประทุกมาดองเทียดคือเบียนองกอบาเมียนมีเมียนตะเตรมวยยัวจักรสิวมวยยัวบาเฟรนช้ามวยดอกนางเตรคอmùa dúa và miền là bị cháy co một bớt rùm tèng mông thối cái tế nào bà là bây giờ mà chun bóng xây là nó cứ nhóm đặc ngon mà đo thôi bà hay còn miền thả bị ca hay tây và thôi ngon thì cứ nhóm tính nhóm tập xa tính nó cứ chùm này thả bị ca o chùm luôn bà o chùm luôn mà phây bầm bấy mớn buôn phón phàm rồi riêng bà vì xa mà đang chất sập đà la chiêng mà chất sập đà la chiêng chẳng thà cá bong sấy quật nhà một chuôi mình đại chiêng mà đai bò khumui khumui từng ngọc liền đấy cứ miên chấm nón pi rồi đà la để quật nhà máu mình nhé bà nằm bây giờ mình miên đam tôn từ lụa tây bà từ lụa tây nằm bây giờ phục cung như này này chiệp hiệp hai chúng đo tinh tây và thô từng ngọc đấy ông mà phơi bằng bảy mớn buôn phón phàm rồi hai thà cá là nơi sol cứ nơi sol chấm nón ฮะในซองจำนวนฮะสมุยเมินบุญปอนบ่าจังทาบิกาสลบตรงอ๋อปีโดยแต่ละสมานั้งแปดสมเมินนะมันในมิ้นเนี่ยไอ้ดามตุนตรงอ๋อนี่คือในมิ้นโยตะลุ่ยไตรในมิ้นเนี่ยไอ้สมตะตัวโยในมิ้นสมตะตัวโยบ่าอันจังทาบิกาจำนวนปีโดยแต่ละสมานั้งแปดสมเมินบ่าในของยมบาลประกอบจูนกวาดหายบ่าไอ้จังปอนตะก็มีนะทาบิกาสับรอจุนเยื่อโอปทองมอจมวยพองได้บ่าสมชื่อขย่มก็บานการตัวการเป็นเปียบอกบองเซย์นี่ปีหนึ่งบองเซย์ประกอบในตรงกรุ๊ปสามประกอบแต่กว่าลงในสาระอเมริกรอดจอจ่าที่กองของมิงจังไห้เคยทางกรุ๊ปเซย์กรุ๊ปสามบองเซย์ก็จองในประกอบกิจการในโรซี่โดยเฉพาะขมุขมุยถึงปีจังไห้ก็บองเซย์บองเซย์ก็จองจูนถากาต่อขมุขมุยกอดโรซี่ของไรจังกอดยาบอตามขย่มคือมาโดยแรงดังใบขมุยดังปีก็จังลูกโดหรือมวยก็แกกลางยี่ขมุยปกมาได้ยังไงบ่านั่งเอาตัวขมุยสมัยเธอดามตัวลูกประหัตนั่นขมุยบ่าลูกประหัตให้นั่งให้ขมุยความผังลูกนะได้ด่าลูกนะดังลูกจำปูมอมซาได้ปูมือให้จำปูช่วยย่ำช่วยติ่ง
thảo ca là bò sọc đỏ xuân dương là lai đi bò mui miên là ca hai cái mui thở đau bà ca hàng dầu đấy chăng bò sân diệt mui ọt miên đau bà ca hàng dầu thế ọt miên là na chui ra bị luôn này thế này này rồi lá mà đang sai sớm mới mối tôi vô tầng pì và này chăng mình miên đây chun po hay đang mui mui miên chun po ba chơi được bông là mình miên pì bây giờ chun po thật cắn bông sợi chật thoa để còn luôn nơi tây căn đa xong chơi mà cha nhâm xong chun po bông sợi chật thoa đây chơi mà nói đó nhâm nhâm xong ở cô này quạt sọc phì lo có mai miên chừng người chơi cắt coi quạt sọc bài thằng đây thằng quân thằng o thằng trong khu xa thằng o thằng đồn ta thằng o nhâm xong ở côn đó bài chật ở đây này mình cha bài chật ở sự bài rồng phớp chật ở phớp bà ấy đây miên nè nè mà chui nè miên chăng ở ở rồng bà đây miên chăng cái thà bong sợi chật thoa bà quạt miên tắc chật lo về tên bà đại quạt bạn chui tất cả là bong sợi để coi cặp phong tại biên chỉ phía quạt hạt hay coi cặp phong tại trời ca để đào tôn đi đào mây vô tập bọc bò bà hay là đi cầu bàn sầm rách đôi cái đây bầm non rồi bò quạt cứ thà bong sợi chật thoa bà ai chẳng là nhóm có số mà có rụp là chun po tất cả là bong sợi chật thoa và đây là quạt miên là chật lo là khăn ông ca chạy đầm lên là thạm với ca to là luôn là bò quạt là bay chui tất cả là bong sợi là quạt bán đỏ sợi là chi ở phía cứ nhóm bạn có số buông xuống từ đó là tê và đá cho làm thay và đang vào thổ sát sát nơi lơ lốp số vật tiền po vật tiền chay sợi bằng côn và năng là sọc phiêu là o dụ dân du ba tất cả là bong sợi chỉ với xe bong sợi từ tua bán cả sầm rai đây đây bầm non và thân à ba chỉ với xe năng cứ sọc phiêu là o đăng tài mà đong ba hay năng chuông tại phật tập po tăng buôn bậc ca cứ dụ và nã sắc hạ và lẽ còn bay khliên khliên lao vậy bạn ba tất cả là sôm làm nọ quân năng sôm bùng xuống chun po từ đó bong pro bong sợi và hay bong nơi Canada và thầy bong xây nhà kia những bong xây bọc quất đại rụng nơi xã đó làm đấy đại quạt miền ở chiếc thiết thiết pha là chui từ đó là cầm cù sa bọc bong xây được chiếc mũi mũi trong bọc cọp càng ngày lụt đồ chân gọt nhom xuống đầm nang ở cù sa bọc quất tầng ấp xuống chui po từ đó nhà mình đang mùi cò lục phu là đại quạt miền ở chiếc thiết thiết pha được mùi cò bong xây và đại quạt bọc chi từ tu tiên miền ban và thực hiện từ chung được ấp cùng chảy và hay chia sẻ cho tôi miền sọc kẹp ở mầm muôn toàn đài. Bà, hay khơi sấy từng pi miền bẹp bây giờ chun po, từng can bong thà chơi bà. Sao mà con miền sọc kẹp lo? Có mấy miền người chỉ cắt biết đến ấy. Ai cắt sọc kẹp lo hầu, ai cắt ở chủ dân du con. Bà, hay khơi sấy cái này. Trong lưu sở lấy tính với chung phô tất cả nẹ minh thế chứ? Phô ao giờ nẹ minh rưu mùi có ôm sấy. Ôm sấy hả chăng ạ? Tớ dây chăng mắt. Tớ dây mắt bì mắt. Chung phô ao ôm phô minh. Sọc phiêu lo. Sọc phiêu lo. Sạc thúc sạc thúc. Vâng. Gọi sâu chanh chế. Thấy sửa bài chất át lấy dây sửa bài chất át. Sửa bài chất. Sửa bài chất. Đúng phơm át. Phơm át à quát bắt đầu là cả hai dương này hai bờ dương ở bắt đầu cả luôn này tiếp cứ mình đang thờ mà chứ nè bên đặt luôn dương thì phân luôn này và còn trong chuôi vậy còn trong chuôi cua sa đang đằng ó cứ miền đai miền côn cứ đấy cứ trong chuôi ở miền một là bò đôi khi hay miền prà chấm nâu hay không mỗi thử chuôi luôn này không mỗi đấy thử trăng chuôi luôn này và làm bay chỉ phía cua sa bò dương và là phần ta miền phía bò dây tiệt đấy và ở miền ở hai và chăng là cái sâu và chăng là ពួកខ្ញុំទាំងពីរអ្នកក៏សូមអរគុណនិងសូមគោរពលាអំពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនានេះផងនិងក៏សូមជូននៅមេផលទៅកាន់ម្ចាស់ជំនួយរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហើយក៏នឹងសូមជូនមេផលទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទបាទហើយខ្ញុំបាទតតនឹងបង្វត់បើសិនជាមានពាក្យពេចន៍កាយការណាដែលមិនសមរម្យសូមអំពូមីងអធិស្ឋានដល់ពួកខ្ញុំផងបាទបាទចុងក្រោយខ្ញុំបាទទាំងពីរអ្នកសូមអរគុណនិងសូមគោរពលាបាទបងសូមអរគុណដល់បងហើយបងអាយុវែងបងណាបាទសាធុបាទបានជំនួយមកបងអូនហើយអូនសូមអរគុណដែរសុខសប្បាយតាមបងណាមួយណាអូខេសូមអរគុណមួយណាយ៉ាងយូខំខំលក់ដូរឲ្យបានចំណេញជួយគ្រួសារគាត់